tuk chuak nuam ule vain nun kong roi tua tan lali suwa te khin thu te som le pani na len khang te khin thu chung chang kan zir ho le do na hi tukin atan kan ron chop chuak le don ani ogas nikhat kan lokai ta a kum akal chak hle mai pathian thu mathai bung som le pathum chang som li pasari atanga chang som nga thu hi kanin nga na turani a kan chiar le masa anga uluk takin kan lungai thale don nia tin vanram chu len khang tuifin riata dena chitin reng fun khom na ang chu ani le peka chu akha vele akama an nuk chuaka tin an thua atha zong chu boma an la khoma achi ero chuan paya khovel top huna chuan chutiang pokina omang vantir ko te chu an lo chuak anga mi fel jinga ta mi sual te chu an thiaranga ro tuina meya chuan an payang chuta chuan ta ale hathial na chu a omang ati a lalpan thu mal som ro se amen le lali so te khin thu som le pani na kan kaya naktuk lama chuan pathian ram chung chang ni lo te khin thu dang kan kai to don ani berambo te khin thu kan lut don ani le tuna kan ngai thak zo ta ka khanin len khang te khin thu kan mu a van ram chu len khang angani ti na soya heleya pathian ram kan soi thin chu len khang angani ti jok tur ani anga achan chu juda te ti dan thin angin mathai hianin ale khathon chiar tu te juda te nia wangin pathian ming anara na soi pumpel tum ram ramin pathian ram ti aya van ram ti kharon mangani kan ti to kha helen khang te khin thu a hian bu lem te khin thu kan zir to ang tho khanin thil poimo tak min zir tir atum tlata chumi chu thinlung in honga kan zir ho apoimo le hle don ani hete khin thu a len deng ti hi chanchin thraril seina ni a lenan tin na mun tuifin riat ti hi khovel seina ani bokani ti chuan lali sole azir tir te khanin tuifin riat khovela len chanchin than denga sanga thale chia lenin akhu phak chin chu akhu in ok vek mayani chu vaukama nu choni ma chon thlir fel thei ani ri lowani chu an len den chu tuifin riat khovela a om chung chuan thlir fel tak tak thei ani lo amai ro chu len chu akha vele akama an nuk chuaka akama lo thlen nuwa chuan atha zong chu abom an khunga achia zong chu hnolani a han paita ani ti chuan lali suan a soidanin he hian khovel top huna thil thleng tura en tirani ti kha kan mu a khovel top huna chu tiang che chuan sanga chiale sangha tha chu an thliar dona chu na chu mi hringin an thok don lova venia ni hi piang thar lo ani hi a lem chang lo kan in ti kwal vel kan in te ang hian hengang kan in te na hi pakhat ma pathian in ring don lova chu mi thliar fel na chu vantir ko ten an thok don ti hi pathian thu khan kan mu ani chuwang chuanin mi hring chu achatuan hun tur panakal tur akal na lam tur la thliar fel sak tur judgment ma chon tur ania wangin hele mi hring te kanin te na hi lalpan mang don lo ti kha kan riat apoimo a vantir ko te ako chu kanga mi fel jinga ta mi sual that der na manga limchang thinlunga kristani silo kan ti te kha anron thliar fel dona chuta sangha chia ati te ero chu oro tuina meya rem huna an paidon chuta chon ta le hat hial na ri om tak chatu na ta na tur na chu bulan tan to anga ti ani arap thak don hle mai
Ama kan sui to ang khanin bu lem le bu tak an trouza ang khan pathian khongai na chan chin tha hian mi tha le mi sual min khu phak vika chuwangin ko ran le Christian na sar kala hianin du tuilu tuk tur po anilawa in thiar fel tak tak thei po ani heklo chuwang chuan suala punna pianga khongai na apung thinangin he khowela hian do theina le khongai na in thuama khongai na len misual chandam na chanchin tha denga ril tu tur chu sangha tha ring tu te hi kan ni ti hi lali suan min tarlan sak ani hete khin thu hian pathian ram chunga len khangin chitin reng afun kho mangin mitha le misual min fun khom veka oro rel na nia thlen ma lo chuanin do thei taka khosak ho kan jir thiam apoi mo a he khowela lali son te khin thua soyang hian pathian ram thlen tir atumani chu chu lali so thil tum hearing tu ten kan ti hlo tlin ngai ta a ai o kan nia wangin ti tur kan lo nei ta ani vena hian midang chunga pui sei lo tur le khongai na thuam tharna changtu kan ni a khongai na chanchin tha ril tu len deng tu kan ni zel theina turin athu cha kan ngai thak te lalpan kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chung nung permin mangai tu tukina hian kan la liso te khin thu som le pani na len khang te khin thu kan lo zir le ta nangin min zir tiri tum te hi lalpa khret fe thiam har fo thin khongai takin fe lo taka kan zir tak te kha kan sot puya kan riat thiama lalpa kan nun kal zel tura ke pen dan min thiam tir tu kan mo phurna kan duty te min len chu tir tu man ruwa alo ni nge theina turin nangin khongai takin malmin som sakang che lali so Krista mingin ikhongai na kan dile amen